Suðurland FM með þér á föstudegi, það 24. mars í dag. Það búið að vera leikur í gangi á Facebook síðu Suðurland FM í samstarfi við Flísabúðina. Fjölmargir búin að taka þátt og við draugum út heppin vinningshafa hér á eftir. Og sá heppni fær Heliosa útihitara að vera mæti 50.000 krónur frá Flísabúðinni. Við ætlum aðeins að kynnast þessari græju og hann Þórður Magnússon á línunni. Sæll og blessaður. Blessaður. Hvernig hefur það í dag? Ég góður, þakka fyrir. Já, þú ert allavega hlægjandi síman, hann lítur vera hress. Já, vegna þess að það svo fyndi. Ég var akkvart að selja einu meitt, alltaf hann ætti bara ekki við og reyna að vinna leikinni okkur. Það eru glæsilegt, glæsilegt. Ég búin að vera að skoða þessa græju þess og þetta er algjör snillt. Algjör. Þetta segðu mér aðeins frá hvernig þetta virkar náttúrulega. Þetta útihitari, það þarf kannski ekki að útskýra það meira en þetta mjög fjarstýringu til dæmis. Já, sem að henta mjög vel að fólk getur nota fjarstýringuna og þá getur það haft hann með 100% hita eða 50% hita ef að svæðið þannig sem hefur hita bara þurfi ekki full orku. Já. Og þeir koma tilbúnir, það þarf ekkert að gera nema bara stinga þeim í samband eru með sjúkó, plögg eða innstungu Aha. og vegfestingu Ok Og þetta eru þetta algjör snillt bara út á verundin að setjast út og fá sér eitt kaldan eða eitthvað Já, á verundinni og ég fekk eitt sem gefeslaði hjá mér eitthvað fyrir mánuði síðan sem að setja hann fyrir ofan heitapottin þannig að hann geti setið hálfur upp úr Já Það er góðum minn líka Já, þetta út á ballinn og í sumarhúsið og heima og eins og segir bara Já, ég seldi hérna 1300 vatta í hérna, skal ég segir á í svona blokk sem með yfirbyrða svalir Já og þeir mega semst ekki vera utanhús þar að segja í rigning og roki sem að Hinnir eru sem ég að auðlýsa eins og ég að gefa þarna hjá ykkur. Já, akkurat. Þeir þóla alla veðráttu. Þessi 300 eru tölvöðu stóttirari og það er sem markað fyrir alla gerðir og stærðir. Já. Hvað, ertu með sem sagt nokkara stærðir eða útgáfur af þessu? Já, algengast 1500 vatta og 2000 vatta og 3000 vatta. En fyrir þess að 3000 vatta þá þarf 16 ampera öryggi. Já, já. En hvað til dæmis eins og með 1500 vatta hitaran, hvað hann að taka stórt svæði? 15-20 fermetra. Já. Og hitna leið. Það tekur svona 3 sekundur að kvikna á honum já. Og hitin bara komin fullkomlega strax aftur. Það ekki þannig. Og geislin hitar sem sagt, ekki svæðið heldur mannin sem hann fer á og ég veit bara af umsögn fólk sem hefur verið að kaupa þetta hjá mér. Já. Það gríðilega ánægt. Já. Þetta töluvert svæði, bara eins og með 15-20 fermetrar. Já, ótrúlegt bara, og eins og 3000 vatta, við vorum að selja á stóra veitingastar sem tók 16 stykki Já. Og hann að setja þetta þrjóðan borðinn og segir Já. Að nú getur hann lengt líftíma þess að fólk getur sitið úti. Já, í hlýjunni. Já, í hlýjunni. Já. Og það er svolítið gaman að segja frá því að fyrir þann aðeins að þá tókuð þið sérstakar perur sem heita Amber Light og ég veist nú ekki hvað það var áin í byrjar rítitinn en það er hlutur sem að gera það að birtumagni frá perunum 80% minna sem að auða skynjar það já, já, já. En orkan ekki nema 5% minni en það er á sama verði Já og hitin kannski jafn mikill og Já öllítið minni, það minkar hitamagnið 5% Já En það svo lítið að það... Það alla, maður alla tek... Nei, nókvæmlega. Flísabúðin sjálf, Þórður, hvað þetta gömul verslun? Flísabúðin HF var stofnuð 88. Já. Hún var búin að vera starfrætt í uppundi 5 ár faráður undir nafnið Víkurbrautar. Mm-hmm. En 88 þá var Flísabúðin HF stofnuð sem slík. Já. Þannig að við erum búin að það sem lengi bransan. Já. Og örgulega fáir sem ímyndar sér að þetta köpa ramashittar í Flísabúð. Já, ég ætla að ég mynda að koma því. Og þið eru með ramashittara og eins og nafni gefið til kynna, Flísabúðin. Já. Bjóðuð upp á hágæðar flísar. Já. Þetta skemmtilegt. Ég er orðin bara þræl spenntur að já, mig sko... Því miður að þá má ég ekki taka sjálfur þátt í svo leik Því mig langar í svona græði Þannig að ég verð bara að koma til þín Já, þú verður að koma til þín og við erum með eigum þetta allt saman til og lægir Glæsilegt Og hérna erum með sérstakt svona kynningar verður Fó
gefum aukalega náttúrulega og menna þessu stendur Robert, það þetta að skoða þetta nánar inn, inn á flís.is Já, heima síðunni Þóru, takk hérlega fyrir spjallið Já. Og bara gangi ykkur vel og, og við ætlum að gefa einum hefnum vinningsafa svona flotta græði hér eftir Takk fyrir þetta Takk fyrir kælega Takk fyrir